אה, גוט מארגן, מאנטאג, פרשת ויחי, די וועלט איז נאך אלץ אויף מיט דעם ואני, און דאס איז זייער גוט, ס'וועט זיין אויף די גאנצע וואך, קינדערלעך הערן עס צו, adults היילן זיך, זיידעס דערמאנען זיך צוריק די קינדערישע יארן, און אלעס ברענגט צוריק געגועים און בענקשאפט צו ושבו בנים לגבולם, און זאל מען צוריק אהיים גיין שוין משיח'ן, ווייל ס'איז א מורא'דיגע זאך צו רעדן מארגן בעזרת השם ווען ס'קומט דינסטאג, ווען ס'קומט אן די אמת'ע די סדר פון ואני, און רעדן אביסל מער די גרויסקייט און פארוואס אז דאס איז special אזא ניגון, דארף איך אראפרוקן אביסל מער? וואס זאגן די טויגליכע? בעסער? אה, חק לרבי יואל. יעדער איינער זאל זיך שוין ברענגען א נייע א שמות חומש נעקסטע וואך, זאל זיך שוין צוגרייטן נישט קיין תירוצים נעקסטע וואך. און איינער זאגט מיך אז זייט מימות Napster, און ס'איז נאר איין שטיקל generation וואס געדענקט דאס, האט נאך די music industry נישט געכאפט אזא זעץ ווי פון ווען האט מען אנגעהויבן חק לר' יואל. וואס הייסט? פרעגט יעדער איינער וואס הייסט דאס Napster? ווען די אינטערנעט חלילה וחס ימח שמם זענען ארויסגעקומען איז א מענטשן וואס האבן געמאכט music האבן געוואוסט צו מאכן פרנסה, מען געט ארויס א נייע tape, און עס איז געהאלטן פאר א שטיק צייט, און וויפיל האט מען געמאכט דערפון? ס'איז געווען וואס האבן געקאפיט, אבער ס'איז געווען שווער, מען געדארפט זיצן און אריבער קאפיען אויף א tape, מען געדארפט זיין בשאט נפש עס קאפיען. ווען ס'איז ארויפגעגאנגען אויף digital, איז געווען עפעס א website וואס האט געהייסן Napster, דארט האט מען ארויפגעלייגט אלע files, גאנצעטע CDs ארויפגעלייגט דארטן, און מען האט עס אראפגענומען, יעדער איינער קען ארויפגיין דארטן, נעמען files און זיך געטון, די music industry, איך רעד שוין נישט פון די אידישע, די גויאישע אלע זענען געגאנגען אה, וואס גייט מען דא טון? זיי האבן נישט געוואוסט, זיי האבן געזוכט עצות ותחבולות, ווילאנג זיי זענען ארויסגעקומען מיט די idea פון Apple Music וכו' וכו'. so זאגן מיך מענטשן אז זיי פלעגן אייביג צו הערן music אויפן וועג אין די ארבעט, און ווי מ'איז געגאנגען האבן זיי צוגעהערט music, און ס'האט זיך אויפגעהערט. זיי הערן שוין נישט קיין music, זיי הערן נישט צו קיין podcasts, זיי האבן שוין גארנישט צו טון מיט די גאנצע זאך, music הערן זיי ביי חתונה. די איבעריגע צייט ווען זיי פארן הערן זיי צו שיעורים, יעדן טאג פרישע נייע שיעורים. ס'איז מורא'דיג, ס'געט צו די גאנצע וואך א אנדערע וואך. ווען מען ליינט די פרשה זאגן זיי, ווען מען ליינט די פרשה האלטן זיי מיט די גאנצע צייט, זיי דארפן נישט שמועסן אינמיטן, זיי האבן נישט קיין שום יצר הרע צו שמועסן, ווייל זיי ווילן מיטהאלטן, אה ווי האלט מען שוין יעצט? מען האלט דא, דא געדענק איך האט מען געזאגט דאס, דא געדענק איך האט מען געזאגט יענץ, ווען עס קומט צו די הפטורה, מען האלט מיט, מען פארשטייט די הפטורה, ס'געט אז it comes to life, ס'איז, מען דארף שוין נישט מאכן שטיל, ס'איז מורא'דיג מורא'דיגע זאכן, און אפילו איינער פון אונזער ישיבה דא, די ציילסהיימער רב'ס אייניקל, יא, ווער ס'ווייסט ווייסט, און ער, יא, איך מעג זאגן די נאמען אפילו? ארי פראמאוויטש זאגט מיך, איך הער צו די שיעור יעדן טאג אין ארבעט, זאג איך אים, דו הערסט צו די שיעור אין די ארבעט, דו הערסט דאך עס דא? זאגט ער, דא הער איך עס live, דארטן צינד איך עס אפילו נישט אן, מיין שכן א אנדערע זייט וואנט הערט עס צו, זעווי, ווי הייסט ער, זעווי שטערן, הערט עס צו אזוי הויעך אז די גאנצע בילדינג הערט עס מיט, די גאנצער עולם האלט מיט, so ברוך המזכה תורה לרבים, ער איז מזכה תורה פארן פארן ציבור, שכוח זעווי, און שכוח פאר די אלע וואס זיי זענען מפיץ די תורה. יעצט גייען מיר אריינקריכן גלייך אינעם הערליכן פרשה ויחי, פסוק ג' האלט מען יעצט פון קאפיטל מ ח אין די תורה, מען האלט שוין יעצט אט אט פאר מען ענדיגט צו ספר בראשית. און דא זעהן מיר ווי יעקב רעדט צו יוסף באחרית הימים, נאכדעם וואס ער פילט שוין ווי ער גייט שוין אוועק פון די וועלט, און ער זאגט אים אזוי, ויאמר יעקב אל יוסף, יעקב האט געזאגט צו יוסף, קל שקי, דער אלמעכטיגער גאט, נעם בוי דיין טעמפל שירה, אלזא שיר און אלזא באלד אין אונזער טאג אין שירה, יא שירה נעם בוי נעם בוי נעם בוי, נעם בוי דיין טעמפל שירה. זאגט ער קל שקי דער אלמעכטיגער גאט, נראה אלי האט זיך באוויזן פאר מיך בלוז, אין שטאט לוז, ווי דאס? בארץ כנען, אין לאנד כנען, ויברך אותי, און דארטן האט ער מיך געבענטשט, ואמר יעקב ליוסף אל שדי יתגלה לי בלוז בארעא דכנען וברוך יוסי, ויאמר אלי, און ער האט געזאגט פאר מיך, הנני מפרך, איך וועל דיך פרוכט, מפרה, פרוכט, פרח מיין פרוכט, איך וועל דיך פרוכטבערן, והרביתיך, און איך וועל דיך פארמערן, א דאפעלטע לשון, זאגט אויף דעם די אור החיים הקדוש אז דא איז ער מרמז אז דו וועסט נישט זיין אזוי ווי אלע אנדערע שבטים וואס יעדע שבט גייט באקומען א נחלה, אבער דו וועט זיין, איך וועל דיך פרוכט, איך וועל מאכן אפרים, מפרך והרביתיך, און און מנשה, דאס ווערן צוויי שבטים אזוי ווי אפרים מנשה ונתתיך לקהל עמים, און איך וועל דיך שטעלן צו א פארזאמלונג פון פעלקער, ונתתי את הארץ הזאת, איך וועל געבן דעם דאזיגן לאנד לזרעך אחריך, פאר דיינע קינדער ווייטער, אחוזת עולם, אן אייביגער ארבטייל פלעגט מען טייטשן, יא, ואמר לי הא אנא מפיישינך ואסגינך ואתנינך לחינשת שבטין ואתן ית ארו הודו, ארו, ערד, ארו, ערד, ארץ, ערו, לבנך בתרך אחסנת אלם. זאגט דער פסוק ווייטער, היי, ועתה און יעצט שני בניך, דיינע צוויי קינדער, הנולדים לך, וואס זענען געבוירן געווארן פאר דיר בארץ מצרים, אין לאנד מצרים, עד בואי אליך, נאך פאר איך בין געקומען צו דיר, מצרימה, עד בואי אליך מצרימה, נאך פאר איך בין געקומען צו דיר אין מצרים, לי הם זענען צו מיך אזוי ווי אלע אנדערע שבטים, אפרים ומנשה, די צוויי מנשה זענען אזוי ווי צו מיך, כראובן ושמעון יהיו לי, וועלן זיי זיין צו מיך אזוי ווי ראובן און שמעון האבן א נחלה געהעריג, אזוי אויכעט וועלן די אנדערע צוויי קינדער האבן א עקסטערע נחלה. וכען, תרין בנך דאיתילידו לך בארעא דמצרים, עד מייתי לבתרך למצרים, דילי אינון, אפרים ומנשה, כראובן ושמעון יהון קדמוי. פסוק ו' ומולדתך און ומולדתך אשר ילדת אחריהם, און דיינע קינדער וואס איז געבוירן נאך זיי, לך יהיה, זיי וועלן שוין, די וועלן שוין זיין פאר דיר על שם אחיהם, אויפן נאמען פון זייערע ברידערס, זיי וועלן זיין מנשה'ס און אפרים'ס שוין, ויקראו בנחלתם, זיי ווערן אנגערופן זייער נחלה, ס'טייטש ס'גייט נישט זיין נאך צוטיילן אלע דיינע קינדער, יעדער איינער באקומט א אייגענע שבט. אפרים און מנשה וועלן זיין אזוי ווי צוויי שבטים, און אלע קינדער וואס וועלן קומען נאכדעם וועלן שוין זיין אונטער זיי, ס'וועלן זיין א חלק פון יוסף'ס אפשטאמיגע. זאגט דער הייליגער נביא, דער נביא זאגט ווייטער, דוד המלך זאגט צוואה, און ער רעדט צו זיין זון שלמה, און ער זאגט מיט וועם ער זאל זיך אפרעכענען, און מיט וועם ער זאל טון, ער זאל מאכן זיכער אז you know, מען נעמט care פון זיי, take them out. אבער אויך אין די זעלבע צייט האט ער אויך געוואלט געדענקען די אלע גוטס וואס איז געטון מיט אים. זאגט דער פסוק, ז', ולבני ברזילי הגלעדי, און די קינדער פון ברזילי פון גלעד, תעשה חסד, זאלסטו טון חסד, והיו באוכלי שלחנך, און זאלן זיין די וואס עסן דיין טיש, כי כן קרבו אלי, אזוי האבן זיי זיך מיך מקרב געווען, בברחי ווען איך בין אנטלאפן מפני אבשלום אחיך, פון א ברודער אבשלום, דאס דערמאנט מיך א מעשה ווען איך בין געווען אין מאראקא, האט מיך פארציילט דארטן איינער אז די סיבה פארוואס אין מאראקא איז די די אפילו די אראבערס דארטן זענען זייער פריינטליך צו די אידן, ווען זיי זעען א איד זאגן זיי מרחבא מרחבא באבא אלי באבא אלי באבא come here it's your country it's your country, זאג איך אים וואס הייסט it's your country עס איז דאך דיין country, זאגן זיי ניין עס איז דא געווען נאך פאר Muslims זענען אנגעקומען דא, די Berber Jews זענען געווען פארדעם. איין פשט, נאך א פשט איז, זאגן זיי, א מעשה על פי מעשה שהיה, ס'איז געווען איינער פון די מאראקאנער קעניגן, דאכט זיך מיר ס'איז געווען מוחאמאד דער פיפטער, און איך בין נישט זיכער, ווער ס'וויל קען עס נאכקוקן און אריינשרייבן אין די קאמענטירן דא, און ער איז געווען, עס איז געווען פאליטישע די וועטער פון די פאליטישע וועטער איז געווען זייער אנגעצויגן, אזוי ווייט אז ס'איז געווען א revolution, און מ'האט אראפגעווארפן דעם קעניג פון בענקל, און ער האט געמוזט אנטלויפן פון לאנד און איז אנגעקומען צו אן אנדערע לאנד, אדער אין מאסעדאניע, אדער אין, כ'מיין אין מאסעדאניע איז ער אנגעקומען. און איז אנגעקומען דארטן האט מען ארויסגעגעבן א גזירה קיינער זאל נישט ארייננעמען דעם מלך און אים געבן shelter אדער אים treat ן ווי א קעניג, איז געווען דארטן א אידישע משפחה וואס זיי האבן באשלאסן און געזאגט אז ס'איז דא הלכות פאר א מלך און ס'גייט זיי נישט אן, זאל נישט זיין וואס, זיי האבן אים אריינגעגעבן און זיי האבן אים געגעבן כבוד מלכים ממש, זיי האבן אים געפירט דארטן ווי א קעניג, זיי האבן אים גערופן הויך געשעצטער קעניג, און זיי האבן אים גערופן אדוני המלך, און זיי האבן אים מכבד געוועזן, זיי האבן אים געגעבן צו עסן, צו טרינקען, צו שלאפן, זיי האבן אים געגעבן אלצדינג וואס וואס מען קען נאר טראכטן, אפילו באדינערס, זיי האבן אים באדינט, זיי האבן אים געגעבן אלע כבוד. ס'איז געווען א גרויסע סכנה דאס, און אלע מענטשן האבן זיי האבן געציטערט, וואס טוסטו דא, וואס טוסטו דא? למעשה ס'איז אריבערגעגאנגען א, איך מיין 11 חדשים, אדער מער אדער ווייניגער, don't quote me on that, און זיי זענען, די revolution איז צוזאמגעפאלן, און מ'האט צוריק reinstated דעם קעניג, מ'האט אים אויפגענומען צוריק אין מאראקא מיט א פאראדע און מיט גרויס כבוד. מען האט אים אויפגענומען דארטן, און מען האט אויסגעשריגן, וואס מיינט צו זאגן לאנג לעבן זאל דער קעניג, דער קעניג זאל לעבן און גרויס זיין, און דער קעניג האט נישט פארגעסן די איד וואס איז געווען צו אים זייער גוט, און דער קעניג האט געהייסן מען זאל לאזן דעם איד רופן, און האט געעפנט זיינע אוצרות, און האט אריינגעלאזט דעם איד און געזאגט, קענסט אריינגיין אין מיין בית גנזי, און קענסט נעמען סיי וועלכע דיאמאנט, בריליאנט, אדער any ווערדפולע זאך פון דא קענסטו נעמען, דאס איז דיינס, וויאזוי דו האסט דיך אויפגעפירט צו מיך, העל איך קיינמאל נישט פארגעסן, און איך וויל זאלסט נעמען וואס דו ווילסט. האט דער איד זיך אנגערופן, איך דארף נישט, אדוני המלך, איך דארף נישט קיין זילבער און קיין גאלד, איך האב עס נישט געטון פאר קיין אפצאלונג, איך האב עס געטון ווייל דו ביסט אזוי ווי מיין ברודער, און איך וויל זאלסט געדענקען דאס. און דער מלך האט געזאגט, איך וועל עס אלעמאל געדענקען, אבער זאג מיר, איך בעט דיך דאך, וואס קען איך טון פאר דיך? האט ער געזאגט, אז איך וויל זאלסט טאקע געדענקען דאס אז אונז זעמיר ווי א משפחה, איך האב דיך אריינגענומען ווי א ברודער און איך האלט נאך אלץ ווי א ברודער, דו טוט דיר זיין פאר מיך ווי א ברודער, און דיין משפחה וועט זיין פאר מיך ווי א ברודער און שוועסטער, און עטס וועטס אלעמאל האבן צוטריט צו מיך, עטס קענען אייביג קומען אריין ווי א ברודער דא, עטס וועטס אייביג האבן א משפחה'דיגע relationship. האט ער געזאגט, אבער הער קעניג אדוני המלך, איך האב א גרויסע משפחה. זאגט ער, ס'נישט קיין חילוק וויפיל ברודערס און שוועסטערס דו האסט, אלע וועלן זיין ביי מיך אזוי ווי א royal family. האט ער געזאגט, אדוני המלך, מיין משפחה באשטייט פון מיליאנען מענטשן, אלע אידן זענען מיינע ברודערס און שוועסטערס, און איך בעט דיר אזויפיל אז זאלסט דאס געדענקען, אז ווען דו זעסט א איד אדער א אידענע, זאלסטו וויסן ס'איז מיין ברודער און מיין שוועסטער. האט ער געזאגט, אזוי ווי איך האב געזאגט, אזוי וועל איך טון. און ויהי, ס'איז געווען יארן שפעטער, אין 1942 דאכט זיך מיר, אדער אין 43, האט דער ימח שמו'ניק פון דייטשלאנד געשיקט א דעלעגאציע קיין מאראקא, איך דארף א ליסטע פון אלע יודן פון מאראקא, מען דארף וויסן א צאל, ווייל מען דארף שיקן געלע לאטעס, זיי זאלן אנטוהן געלע לאטעס מיט דעם מיטן אידישן שטערן ארויפגעלייגט אויף דעם, דעמאלטס איז עס נאך געווען א אידישע סימבאל, האט ער געזאגט אז איך ענטפער צוריק, איך ווייס נישט פון אזא ליסטע, איך האב נישט קיין ליסטע פון אידן, איך האב א ליסטע פון מאראקאנער, אויב ווילסטו וועל איך דיך געבן א ליסטע פון אלע מאראקאנער מענטשן וואס וואוינען דא, און אויב ווילסטו אז מען זאל מיר אנטון די געלע לאטעס, וועל איך מיט מיין משפחה אנטון דאס ערשטע. פארשטייט זיך די נאציס האבן געזען מיט וועם מען deal ט דא, האבן זיי געמאכט א U-turn און זענען געגאנגען גלייך next. אבער אזוי האט דער מלכות געראטעוועט די גאנצע מאראקאנער אידנטום זאל נישט אריינפאלן אין די נאצישע נעגל. דא זעהט מען אונז אויך געווען א מעשה, נישט אויך געווען א מעשה, די מעשה פון מאראקא איז ענליך צו די מעשה וואס איז געווען דארט ביי דוד המלך. דוד המלך איז אנטלאפן פון אבשלום, ווען אבשלום איז אים נאכגעלאפן און עס האט אויסגעקוקט זייער dangerous, איז געווען א משפחה די בני ברזילי הגלעדי, זיי האבן אריינגענומען דעם קעניג און זיי האבן זיך אפגעדינט מיט אים, עס שטייט אין שמואל הנביא, שמואל שמואל אין נביא שטייט אין א גאנצע אריכות, און זי האט אים געגעבן קישענעס און דאכענעס און עסן און טרינקען, אלעס כיד המלך, און זיי האבן אים געגעבן מורא'דיגע סאך כבוד. און ווען ער איז ארויסגעגאנגען האט ער געזאגט פאר אים, דו קענסט האבן פון מיך וואס דו ווילסט, דוד המלך האט געזאגט, האט ער געזאגט, ניין, איך בין שוין אלט פאר די אלע royal treatments, עס ארבעט שוין נישט פאר מיך די מין attention, איך וויל נאר מיין משפחה זאלסטו געדענקן, און אזוי איז טאקע דא אין די צוואה זאגט ער פאר שלמה המלך, ולבני ברזילי הגלעדי, די בני ברזילי הגלעדי די family, תעשה חסד זאלסט טון א חסד, נישט נאר זאלסט אים צוריק געבן עסן, דאס איז דאך פשוט פשט, אבער דא נאך מער, זאלסט אים טון א חסד ווען דו קענסט זאלסטו טון א חסד פאר אים, והיה באוכל שולחנך זאל זיצן אויבן אן, זאל זיצן מיט דיך ביים טיש, כי כן קרבו אלי ווייל אזוי האבן מיך מקרב געוועזן דארט בברכי ווען איך בין אנטלאפן, מבני אבשלום אחיך פון דיינע ברידער אבשלום. והנה עמך, און אויכעט וויל איך דיך זאגן, אז מיט דיר איז אויך דא שמעי בן גרא בן הימיני, אונז געדענקט מיר פון די מגילה שטייט ומרדכי בן יאיר בן שמעי בן קיש איש ימיני, זאגט ער דער שמעי בן גרא בן ימיני מבחורים, ער קומט פון די לאנד פון די שטאט בחורים, והוא קללני נמרצת, והוא קללני קללה נמרצת ביום לכתי מחניים והוא ירד לקראתי הירדן, ער האט מיך געשאלטן מיט א שטארקע קללה אין די טאג וואס איך בין געגאנגען קיין מחניים, און די גמרא גייט שוין באלד זאגן, פונקט אין די היינטיגע חק גייט מען זען אין די גמרא וויאזוי ער ברענגט אויף דארטן וואס ער האט אים געשאלטן, און אז די ווארט נמרצת איז א נוטריקון פון אלע קללות וואס ער האט אים געגעבן. אבער והוא ירד לקראתי הירדן, ער איז געקומען דארטן, ער איז אראפגעקומען זיך אראפגענידערט צו מיך ביים ירדן, און ער האט זיך איבערגעבעטן מיט מיר, און איך האב אים מוחל געוועזן, so איך בעט דיך זאלסט אים טאקע נישט הרג'נען פאר דעם. ואשבע לו בהשם לאמור, און איך האב אים באשוואוירן מיטן אייבערשטער אזוי צו זאגן, אז אם אמיתך בחרב, איך וועל דיך נישט הרג'נען מיטן שווערד, במילא הרג' אים נישט מיט די שווערד. אבער ואתה אל תנקהו, זאלסט אים נישט רייניגן, כי איש חכם אתה, ביסט דאך א קלוגער מענטש, וידעת את אשר תעשה לו, דו וועסט שוין וויסן וואס זאלסטו טון מיט אים. אהה. דאס מיינט צו זאגן אז דו וועסט שוין טרעפן א אנדערע וועג וויאזוי קענסט אים incriminate ן, זאלסט נישט זיין soft אויף אים, זאלסט נאר אים געבן דעמאלטס, טאמער טרעפסטו א אנדערע זאך וואס ער איז מחויב מיתה, זאלסטו אים דעמאלטס מחייב מיתה זיין, והורדת את שיבתו בדם שאול, זאלסט אים אראפנידערן אין זיין עלטער מיט מיט בלוט און גריב, so basically take him out, זאלסט אים הרג'נען. און אזוי האט דוד המלך געגעבן זיין גאנצע צוואה פאר שלמה, זאגט דער פסוק ווייטער, וישכב דוד את עם אבותיו, און דוד האט זיך אוועקגעלייגט מיט זיינע עלטערן, ער האט אנגעפילט זיינע יארן, אזוי ווי צום געלערנט אין זוהר, complete, זיינע יארן זענען געווען פול, בייטאג און ביינאכט, ער האט קיינמאל נישט געווען טויט, ער איז קיינמאל נישט געשלאפן אפילו א זעכציגסטל פון טויט, ער איז אייביג אנגעפילט זיינע טעג פון צופרי ביז ביינאכט מיט שירות ותשבחות, און עד היום הזה זעמער אונז אלעמאל זינגט מען אונז און באנוצט מען זיך מיט זיין ספר תהילים אויף סיי יעדן צרה און אויף יעדן צייט און אפילו ביים דאווענען, רוב תפילה וואס אונז דאווענען היינט איז פול מיט קאפיטלעך וואס ער האט געשריבן, און מען בעט תהילים'ל תהילים'ל דו טוסט אונז באגלייטן, איך קען נישט אלע ווערטער, סאו דוד המלך איז געווען א צדיק און מען טאר נישט אפילו טראכטן אז ער האט געטון זינד, כאטש עס האט אויסגעקוקט ווי זינד אויף דעם וויאזוי מען שרייבט עס, אבער אלעס איז געווען העכערע און טיפערע זאכן, און דא שטייט ויקבר, מען האט אים באגראבן דארט, מען האט אים באערדיגט בעיר דוד, אין שטאט פון דוד, וואס ווערט אויך אנגערופן ציון. היינט זעהן מיר אונז דארטן אין ארץ ישראל אין אלט שטאט מיט די מענטשן מוצאי שבת יעדע מוצאי שבת ביי סעודת דוד מלכא משיחא קומען זיך צוזאם דארטן הונדערטער אידן און מען פרייט זיך און מען טאנצט דארטן יעדע מוצאי שבת וואך איין וואך אויס מיט דוד המלך'ן אויב קען די טויגליכע לייגן א ווידיאו ס'איז א אלטע איד דארטן וואס ער שפילט דארטן איך ווייס נישט וויאזוי ער הייסט קוקט מיר אויס ווי עפעס א אליהו הנביא ער שטעלט מיט א מיט א מיט א אינסטרומענט און ער שפילט, איך אליינס געכאפט ווידעא פון אים, טאמער כ'על עס טרעפן וועל עס ארויף לייגן. כתובים, זאגט שלמה המלך. די theme פון די היינטיגע משלי פון שלמה המלך איז א באוויסטע שפרעכווארט וואס מען זאגט ווען אונז זעמיר אויפגעוואקסן, וואס מען טוט פאר יענעם, טוט מען פאר זיך אליינס. צדקות צדקת תמים תישר דרכו, צדקה וואס א תמים טוט, דאס פירט אים אויף א גלייכן וועג, וברשעתו, אויב ער טוט רשעות, יפול רשע פאלט ער מיט דעם אליינס. אלעס וואס ער טוט, א צדיק טוט א גוטע זאך, at the end טוט ער עס פאר זיך, עס געשענט אז ער באקומט פון דעם גוטס, און א רשע ווען ער טוט א רשעות'דיגע זאך, at the end פאלט ער פון דעם. יפול איז fall, די פ און די פיי איז יפול איז פאלן, יא. צדקת ישרים תצילם, די צדקה וואס א צדיק וואס די גלייכע טוען ראטעוועט זיי, תצילם ס'ראטעוועט, ובהאבת בוגדים, און די פעלשערס, די וואס פעלשן, ילכדו, זיי ווערן געפאנגען אין זייער בראך וואס זיי האבן אנגעגרייט פאר אנדערע, כאפן זיי אליינס, ווי האבן אונז א ענליכע זאך ווי איינער האט געהייסן מען זאל בויען א גרויסן בוים, יא, במות אדם רשע תאוה תקוה, מיט דער טויט פון א פון א רשע גייט פארלוירן זיין האפענונג מיט וואס אים מיט וואס ער האט זיך פארזיכערט, ער האט געזאגט אוי איך האב דער ער טויט out, אבער ותוחלת אונים אבדה, און נישט נאר דאס זיין האפענונג פאר זיינע קינדער ווערן פארלוירן, ער האט נישט קיין זכותים וואס שיצן אויף אים, אבער ווען צדיקים שטארבן איז דא זכות אבות וואס זיי זענען מגין אויף אים. און שטייט צדיק מצרה נחלץ, א צדיק ווערט ארויסגעצויגן פון די צרה, ויבא רשע תחתיו און דער רשע קומט אונטער אים, דא זעהן מיר נאכאמאל דעם משל פון ווען, ווען איז געווען א רשע וואס האט געבויט א בוים, יעשו עץ גבוה חמשים אמות, so דאס איז געווען המן האט געבויט א גאנצע בוים און ער האט געטראכט וויאזוי גייט ער קענען אונטערברענגען דעם איד דעם צדיק. און guess what, ויבא רשע תחתיו, וועם האט מען געהאנגען אויף דעם? המן. זאגט די הייליגע משנה, ה מסכת שבת פרק י"ב, דאס פון די ל"ט מלאכות ווייסט מען אונז אז ס'איז דא 39 זאכן וואס מען טאר נישט טון, אבער אייביג די question איז די שיעור, וויפיל איז די שיעור אז ס'זאל הייסן די מלאכה איז געטון געווארן? הבונה, אויב איינער בויט אין שבת, כמה יבנה ויהא חייב, וויפיל דארף ער בויען עס זאל זיין מחויב א קרבן חטאת ווען ער האט געטון בשוגג א מלאכה אין שבת? הבונה כל שהוא, ווען איינער בויט אפילו א כל שהוא, וויפיל ס'איז שוין, דארף ער שוין ברענגען א חטאת. והמסתת, איינער האקט ארום שטיינער, ער מאכט זיי גלאט. והמכה בפטיש, ער קלאפט מיט א גרויסע האמער די לעצטע קלאפ, ס'טייטש ווען מען מאכט א שטיין פון א בארג, האקט מען ארום טוק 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 טוק, און אלעס שוין אויסגעהאקט און אויסגעקריצט, און at the end גיבט מען איין גרויסן האק, און יעמאלטס קומט אראפ די שטיין, דאס הייסט מכה בפטיש לויט איין פשט, לויט די ברטנורא, און נאכדעם די אנדערע וואס זאגן ניין, מכה בפטיש מיינט any זאך וואס מען געענדיגט בויען און מען געבט צום סוף אזא זעץ, דאס איז מכה בפטיש. ובמצת. ווער ס'געט די לעצטע קלאפ מיט א קליינע האמער. הקודח, איינער וואס מאכט א א מ'דרילט א פיצי לאך מיט א האמער, טוק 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 טוק. כל שהוא, אפילו ער טוט נאר א טראפ וויפיל ס'איז נאר, חייב איז ער מחויב. זה הכלל, דאס איז די כלל, כל העושה מלאכה, ווער ס'טוט א מלאכה מלאכתו מתקיימת און די מלאכה האט א קיום בשבת. שבת, חייב איז חייב. שמעון גליל אומר אף המכה בקורנס, ער איינער האקט מיט א קורנס, ס'איז א קלאפ מיט א האמער, על הסדן, אויף די אייזערנע טיש בשעת מלאכה בשעת די ארבעט חייב איז ער חייב, מפני שהוא כמתקן מלאכה, ווייל ער טוט אזוי ווי פאררעכטן אן ארבעט. וואס טייטש? ס'איז געווען אז מען פלעגט האקן, גראדע אויך אין מאראקא האב איך געזען דאס, ווען איך בין געווען מיט ליפא און מיט דוד מייזעלס בין איך געגאנגען צו דאס, און זיי קלאפן אויס אזעלכע בלעכענע כלים. now די האמערל קען ווערן אזוי שטומפיג, ס'דארף זיין א גוטן האמערל, so האבן זיי אין די זייט אויך אזא האמערל וואס זיי קלאפן טוק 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 א גאנצע צייט, ס'זאל נישט זיין שטומפיג, ס'זאל זיין גלאט, עס זאל קענען ווייטער טוק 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 טוק. so דער מרחק האקט אויף דעם קלאפערל איז מען שוין אויכעט חייב מפני שהוא כמתקן מלאכה. משנה בית, החורש, טאמער איינער אקערט, וויפיל אקערט ער? כל שהוא, אפילו א כל שהוא, וויפיל עס איז נאר, איז ער חייב. המנכש, אויב איינער רייסט אויס שלעכטע גראזן, ווייסט, חב חב חב, weeds, והמכרסם, איינער שניידט ארום פארטריקענטע צווייגן פון א בוים, והמזרת, איינער שניידט אפ די וואס איז צוגעדעכט, און ער, ווי הייסט עס נאר, ער לעכערט, ער, ס'האט א נאמען ווען די landscaper קומט און ער זאגט I'm gonna just ווי הייסט עס? דו ביסט א landscaper? Pruning. ער נעמט אראפ אז ס'זאל זיין ווי לופטיגער, עס זאל צוקומען מער עבודות. כל שהוא חייב איז חייב. המלקט עצים. Attention שדכנים, מיר האבן טויגליכע בחורים וואס פארשטייען אין אלע מקצועות. המלקט עצים, א איינער קלעפט אפ העלצערלעך אם לתקן, אויב ער האט עס געטון כדי צו פאררעכטן די בוים אדער די ערד, כל שהן, אפילו א כל שהוא, אם להסק אדער אנצוצינדן דערמיט וויפיל, וויפיל שטיקלעך האלץ דארף אנצוצינדן, כדי לבשל ביצה קלה, מען וויל אויפקאכן א א הינער אוי א אייער, דארף מען האבן א פיצי קליין שפענדל איז נישט גענוג, דארף מען האבן אפאר שטיקלעך, דאס הייסט שוין המלקט עשבים, איינער קלויבט אויס גראזן, אם לתקן אויב צו פאררעכטן כל שהוא, אם לבהמה אויב צו עסן, כמלא פי הגדי, וויפיל ס'האט א פול מויל פון א ציגעלע צו עסן. משנה ג', הכותב איינער שרייבט שתי אותיות, שרייבט צוויי אותיות בין בימינו סיי מיט די רעכטע האנט בין בשמאלו סיי מיט די לינקע הענט, בין בשם אחד סיי מיט איין נאמען, די ערשטע צוויי אלף'ס, בין בשני שמות אדער צוויי צוויי נעמען, ס'טייטש א אלף מיט א בית, בין בשני סממנים אדער צוויי מיני טינטן, אדער צוויי מיני numbers, א one א two, יא. רב האי גאון זאגט אז עס איז numbers, בכל לשון, אין any language, חייב איז ער חייב, אמר רבי יוסי, לא חייבו שתי אותיות אלא משום רושם, שכך היו כותבין על קרשי המשכן, אויף די קרשי המשכן האט מען געמאכט א צייכן, ס'איז מער אפילו נישט זיין קיין אות, ס'קען זיין סתם אזוי א צייכן. לידע איזהו בן זוגו, צו וויסן וועלכע איז די פאר פון דעם שטיקל ווען מ'האט צוזאמגעלייגט אזוי ווי ביי די סוכה מאכט מען אזוי געבט מען א שרייב א קריצל אזוי. אמר רבי, מצינו שם קטן משם גדול, אסאך מאל טרעפט מען אונז אז מען שרייבט, מען הייבט אן צו שרייבן א גרויסע נאמען, אבער נאך צוויי אותיות האט מען שוין געשריבן א נאמען, א אנדערע נאמען, למשל שם משמעון, ער שרייבט שם, ער האט געוואלט שרייבן שמעון אבער שם האט ער שוין געשריבן א נאמען, אדער אדער שם משמואל, שמואל, וואס דאס איז נאך א question ווייל ס'איז א, ס'איז נישט קיין ענדע מ', ס'איז נאך א שם מ, מיט א אפענע מ', אבער נח מנחור. אדער דן מדניאל, אדער גד מגדיאל. משנה ד', הכותב שתי אותיות בהעלם אחד, איינער געשריבן אין איין העלם צוויי אותיות, חייב איז א חייב, כתב בדיו מיט טינט, בסם מיט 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 אזא מין סם בסיקרא מיט א אנדערע מין ink, בקומות מיט אדער בקרקנתים, ס'איז אלע מיני טינטן, בכל דבר שיהיה רושם, על שני כותלי אזוי ווי עס אויף צוויי corners פון ווענט, ועל שני לוחי פנקס, און אויף שתי חשבונות לוחן, והן נוהגין זה עם זה, מ'קען ליינען איינע די צווייטע והן נוהגין איז פון די לשון ובהם נהגה יומם ולילה, יא, נהגה מיינט זאגן און אזי ליין איך מיט זיי, חייב זה חייב. הכותב על בשרו, אויב איינער שרייבט אויף זיין אויף זיין פלייש, קען מען דער נאמען לאמיך אפשרייבן אזוי, חייב זה חייב. המסרט על בשרו, ער קריצט אויס אויף זיין פלייש, okay, קוקו. ר' לעזער מחייב חטאת, ווייל נעבעך, ר' שיע פוטר, ווייל ער איז א שוטה. ניין, דאס איז מיין אייגענע פשט, ווייל דער פוטר ווייל ס'איז נישט די דרך פון שרייבן אזוי. פסוק, קאפיטל, משנה ה', כתב במשקין, איינער גענומען orange juice אדער grape juice און הייבט אן צו שרייבן מיט דעם, במי פירות, מיט grapefruit juice, באבק דרכים, אדער ער שטייט אינמיטן אזא shortcut און ס'איז דא שטויב און הייבט אן צו שרייבן אזוי, באבק הסופרים, אדער די סופרים האבן אזעלכע שטויב וואס זיי נוצן ארויפצולייגן אויף טינט אז ס'זאל נישט ווערן פארמוטשקעט, און ער שרייבט מיט דעם. ובכל דבר שאינו מתקיים, ס'בלייבט נישט אזוי, איינמאל ווינט גייט געקומען און ס'בלאזט אוועק, פטור איז פטור. לאחר ידו, טאמער האט עס געשריבן אין די back פון זיין הענט, ברגלו, אדער מיט זיין פיס, ער לייגט אריין אין זיינע toes א pencil און הייבט שוין אן דערמיט, אדער בפיו אזוי, אדער במרפקו, מיט זיין elbow, און ער שרייבט אזוי, די אלע זענען, כ'פארשטייט נישט וואס איז מיט זיי איז. כתב אות אחת סמוך לכתב, טאמער האט ער געשריבן איין אות נאנט צו די כתב, כתב על גבי, אדער כתב על גבי כתב, א רגע. אה, ער האט שוין, ס'איז שוין געווען צוגעשריבן איין אות פארדעם, ער האט צוגעשריבן נאך א אות, כתב על גבי כתב, אדער ער האט איבערגעשריבן איבער א שיינע, שוין געווען געשריבן א כתב, ער האט געשריבן אויף דעם on top פון דעם, נתכוון לכתוב ח', ער האט געוואלט שרייבן א ח', וויאזוי שרייבט מען א ח'? מ'מאכט צוויי זיינס, און אויף דעם לייגט מען א bridge, און דאס ווערט א ח'. ער האט געמאכט די צוויי זיינס, אבער ער האט נישט געמאכט דעם bridge, so ס'איז נישט געווארן קיין ח'. איז אין פוט איז א רגע, אחת בארץ ואחת בקורה, האט געשריבן איין אות אויף די ערד און איינס אויף א beam, כתב על שני כותלי בית, ער האט געשריבן צוויי ווענט פון הויז, על שני דפי פנקס אדער צוויי בלעטער פון א פון א פון א דפן פון א פנקס פון אזא booklet, ואין נוהגין זה עם זה, און זיי ליינען זיך נישט צוזאמען, פטור איז ער פטור. כתב אות אחת נוטריקון, ער האט געשריבן איין אות נוטריקון, ער האט געשריבן קוף, שטרעכל, דאס איז קרבן. חית, שטרעכל, דאס איז חטאת. אזוי פלעגט מען שרייבן אין די משכן. מען האט געמאכט אזא דעק, איז מען שוין, איז מען שוין רבי יהושע בן בתירא חייב, וחכמים פוטרים. חכמים זאגן עס איז נישט מער ווי איין אות, רבי יהושע בן בתירא זאגט אז ס'איז חייב, ווייל אפילו עס איז נאר איין אות, ס'מיינט עפעס. און די ווארט נוטריקון קומט פון די פון די Latin language, אזוי ווי אונז זאגט מען היינט notary, א notarizer, מען דארף notarization, א notary, נוטריקון. מ'האט געמאכט א נוטריקון, מ'האט עס נאטאריזירט. okay. משנה ו'. הכותב שתי אותיות. אויב איינער שרייבט בשוגג צוויי אותיות בשני עולמות, ער האט צוויי פארגעסן, ער האט פארגעסן צו שרייבן, ער שרייבט איין אות, ער האט לאנג פארגעסן, ער גייט ער קומט צוריק, אה, פארגעסן. אחת שחרית איינס צופרי ואחת בין הערבים, ר' גמליאל מחייב, ר' גמליאל האלט מחויב, פארוואס? ס'איז א מחלוקת דא, וחכמים פוטרין וחכמים פטרין. די מחלוקת איז צו איין ידיעה, ר' גמליאל האלט איין ידיעה אדער חצי שיעור. ווייל ווען ער האט זיך געהאט דאס ערשטע מאל דערמאנט, האט ער געהאט געטון נאר א האלבע מלאכה, ער האט געשריבן נאר איין אות, הייסט עס שוין נישט קיין ידיעה, קיין דערמאנונג, און וויבאלד ביים שרייבן דעם צווייטן אות האט ער ווייטער פארגעסן, הייסט עס ווי ער האט די צוויי אותיות געשריבן מיט איין פארגעסן. וחכמים פוטרין און חכמים פטרין, זיי האלטן אז דאס דערמאנען זיך אינמיטן הייסט הפסקה, מען קען נישט רעכענען די צוויי האלבע שיעורים מיט צוויי באזונדערע אותיות, ווי מען וואלט זיי געשריבן מיט איין שגגה, מיט איין פארגעסן, און וועגן דעם איז מען נישט מחויב. זאגט די הייליגע גמרא, מען גייט יעצט רעדן וועגן נוטריקון, מען האט גערעדט וועגן נוטריקון, גייען מיר יעצט אביסל elaborate ן. כתב אות אחת נוטריקון, האט געשריבן איין אות נוטריקון, אמר רבי יוחנן בשם רבי יוסי בן זמרה, מנין ללשון נוטריקון מן התורה? פון ווי האב איך געטראכט, ווי זעה איך די idea פון נוטריקון אין די תורה אז מען נוצט זיך מיט נוטריקון, סתם א ווארט און עס האט ראשי תיבות, און ממילא גייט מען דאס מרמז זיין, ווי קומט עס? ענטפערט די גמרא שנאמר וואס עס שטייט אין פסוק, כי אב המון גוים נתתיך, שטייט דארט ביי אברהם אבינו, כי אב המון גוים נתתיך, איז לכאורה וואלט נישט געדארפט שטיין המון, כי אב גוים נתתיך, אלא מאי, עפעס וויל ער מיך דא זאגן דא, זאגט ער אז אב איז ראשי תיבות נוטריקון, אב נתתיך לאומות, בחור נתתיך באומות. בחור, זאגט דער בן איש חי, מיינט צו זאגן, ביסט געווען אזוי ווי א בחור, כאטש ביסט געווען א אלטער מענטש האסטו געהאט א baby, מזל טוב, ביסט געווארן צוריק יונג אזוי ווי. לאומות פאר די צו ברענגען פעלקער אויף די וועלט. המון איז די היי פון המון איז האביב נתתיך באומות א ראיה אז די אונגערישע מען רעכנט זיך מיט זיי ווייל די היי און די ה'ס אין אונגערן איז עס געווען א א סכלה but אין די ראש הקודש אויך א ה'ס. און א היי, ה, ווייל די original חית האט מען געזאגט ה ה, נישט ח, ח איז א כ, ח איז געקומען ה, אזוי ווי איינער וואס זאגט א היי, היי פון רוסלאנד, ח, היי, ס'איז א ח, חרש, ניין חרש איז מיט א כ, but נאכדעם דא חשם, חשם, און די חן פון חשם איז פון די ה פון אין די back, so א ה און א ח איז המון איז חביב נתתיך באמת, א באליבטער זאל איך געבן אמת, מלך איז די מ' פון המון, נתתיך לאמת, ותיק, ותיק נתתיך באמת, וואס מיינט זאגן אז די ווארט ותיקין, אז איינער דאווענט ותיקין, דאס קומט נאך פון אברהם אבינו'ס צייטן, וועגן דעם ווייל ס'שטייט וישכם אברהם בבוקר, ער האט זיך שוין געפעדערט אינדערפרי צו דאווענען, וועגן דעם זאגט מען עס ותיק, ותיקין, כוותיקין, מ'האט געדאווענט ותיקין, וועגן דעם איינער וואס שטייט נאך אויף נאך פאר דעם רופט מען תרח'ס מנין, ווייל ס'איז נאך פאר אברהם אבינו. און אנכי, שוין, זעהן מיר נישט א רגע, נאמן נתתיך לאמות, זעהן מיר די ווארט המון איז איז געווארן המון חביב, נתתיך לאמות איז מרומז דא אין די אותיות. ר' יוחנן דידיה אמר, ר' יוחנן האט אזוי געזאגט. רבי יוחנן אליינס האט געזאגט א ראיה פון די תורה אויפן טרייקן, ווען דער אייבערשטער האט געגעבן די תורה האט ער געזאגט אנכי ה' אלקיך, ער האט נישט געזאגט אני ה' אלקיך, וואס האט ער געוואלט מיט דעם אנכי, מיט דעם אנכי האט ער געוואלט ארויסברענגען אפאר ווערטער, אנכי נוטריקון אנא נפשי כתיבת יהבית, איך אליינס האב געשריבן די אותיות וואס איך געב איבער, רבנן אמרי, אמירה נעימה, א געשמאקע א זיסע רייד, כתיבה האב איך געשריבן יהיבה און איבערגעגעבן. איכא דאמרי, זאגן אנכי למפרע, מען קען עס ליינען פארקערט בעת י ח נ א, וואס הייסט כי יהיבה כתיבה נאמנים אמריהו. די זעלבע idea, נאר ס'איז געזאגט געווארן אויף backwards. ס'טייטש מ'קען די אותיות נוצן אויף אלע אופנים. דבי ר' נתן אמרי, דבי ר' נתן זאגט אזוי, ס'שטייט כי יראת הדרך לנגדי, דארטן ביי די אייזל פון בלעם, זאגט ער, ס'האט זיך אוועקגעבויגן די דרך פון מיך, זאגט ער אז יראת האט ראשי תיבות און נוטריקון, יראה, זיך דערשראקן, ראתה וואס זי געזעהן, נטתה, האט זי זיך אוועקגעבויגן. די גאנצע story איז געשריבן געווארן אין דריי אותיות. דבי ר' שמואל תנא, ר' שמואל זאגט אז די ווארט כרמל איז צוזאמגעשטעלט פון צוויי אותיות, כרמלה, א אנגעפילטע זאק מיט א אנגעפילטע קישן. רב אחא בר יעקב אמר, רבי יעקב זאגט אזוי, דאס אונז האבן געלערנט היינט אין מלכים, והוא קללני קללה נמרצת, ער האט מיך געשאלטן מיט א קללה נמרצת, נוטריקון, אז די נ מ ר צדיק ת' איז נוטריקון, נואף הוא, מואבי הוא, ער האט אים געשאלטן דעם דוד המלך, ער איז א חלילה א נואף, מואבי, רוצח הוא, צורר הוא, תועבה הוא. ר' נחמן בר יצחק אמר, טשוקוטשוקוטוקוטומטומטומטומטומטומטומפ. וואס פרייען מיר אונז זיך? יעדער ווייסט שוין, און ווער עס ווייסט נישט, זאל זיך נאכקוקן עיין שם. אז ווען מען זאגט ר' נחמן בר יצחק איז א גרויסער גוטן סימן אויף דער וועלט. ר' נחמן בר יצחק זאגט אזוי, דאס וואס האבן מיר געלערנט די פאריגע וואכעדיגע פרשה, ווען די ברידערס זאגן פאר יוסף, מה נדבר ומה נצטדק, זאגט ער אז דער נצטדק האט ער מרמז געווען דא, נישט אז אונז האבן נישט וואס צו ענטפערן אונז זעמיר stuck דא, נאר וואס דען, ער האט געוואלט זאגן אז אונז זעמיר אלע גערעכט געווען, און אלעס וואס האבן געטון איז געווען אויסגעהאלטן על פי הלכה, אונז האבן געהאט א בית דין און געשטעלט פאר דעם, און נצטדק איז מרומז אין דעם וואס ער זאגט נכונים אנחנו אונז זעמיר געווען גערעכט, צדיקים אנחנו, טהורים אנחנו, דקים אנחנו, און קדושים אנחנו. אונז זעמיר אלע ריין און pure און הייליג, אונז זעמיר אלעס גוט. אויף דעם האט מיין פעטער נפתלי בן יענטל זאל זיין געזונט און שטארק לאריכות ימים ושנים האט האט געזאגט אז וואס פשט אז ביי קללה נמרצת זעהט מען אז מען רעדט נעגעטיוו די גאנצע צייט א נואף מיט מיט מואבי רוצח און אלע זאכן, ביי ונצדק זאגט מען אונז נכונים אנחנו צדיקים אנחנו טהורים אנחנו, זאגט ער די nature פון א מענטש איז אזוי ווען מען רעדט וועגן זיך העט מען אייביג זאגן נאר פאזיטיווע זאכן גוטע זאכן, יא איך בין א צדיק איך בין דעם דארפסט פארשטיין איך האב געמיינט דעם איך האב געמיינט יענץ, איך בין א ערליכער מען justify ט עס. אבער יענעם האט מען גלייך טרעפן, ער איז א מואב, ער איז א רשע, שייגעץ, יענעם האט מען גרינגערהייט בארעדן. שוין, יעצט גיימיר אריין אין זוהר הקדוש, א הערליכע זוהר, לחיים פאר דעם, רבותי thank you so much פארן מיטהאלטן ביז אהער, אויב האט עטס מיטגעהאלטן ביז יעצט, שרייבטס אריין, זאל איך אויך כאפן שעפן חיזוק אז מען האט מיטגעהאלטן ביז דא, מיינט צו זאגן מען איז דורכגעגאנגען די משניות און די גמרא, און מיר גיימיר אריין אין זוהר, און מען ווערט נישט דערשראקן, איך בין נאך 40, ס'איז okay, ס'איז דא גרויסע צדיקים וואס מ'קען זיך פארלאזן אויף אז מ'קען לערנען זוהר, besides פון דעם וואס די זוהר'ס וואס זענען אראפגעברענגט אין אין די חק לישראל איז בכוונה אראפגעברענגט געווארן, אזוי ווי די גמרות, רוב על פי רוב זענען די גמרות אגדתא גמרות, ס'איז נישט די גמרות וואס מ'מוטשעט זיך און און מ'ווערט אפגעשוואכט פון עס, ס'איז די גמרות זענען געשמאקע זיסע chocolate און dessert גמרות, און די זעלבע זאך אויך אין די זוהר איז אלעס זייער שיינע זיס איז נישט אלעס, נישט אז חלילה די אנדערע זענען נישט שיין, די אנדערע זענען אויך נאך הערליך אויך זייער שיין, but ס'איז שווערער צו פארשטיין ווייל ס'איז אריינגעלייגט אזוי אסאך קבלה. די זוהר'ס וואס אונז ברענגן מיר אראפ זענען beautiful זוהר'ס וואס אסאך פון זיי האבן שוין געוואוסט אבער נאכנישט געוואוסט אז ס'קומט פון זוהר. לחיים טובים ושלום לחיים. זאגט דער הייליגער זוהר. שלום! און finish, די וועלט גייט אזוי שנעל אונטער. כ'מיין נישט די וועלט, א מענטש קומט ארויף אויף דער וועלט און גייט אה נאך א יאר, אה נאך א יאר, אה נאך א יאר, happy birthday happy birthday happy birthday happy birthday happy birthday, happy birthday happy birthday happy birthday, happy birthday happy birthday. שבת, עס האט זיך געענדיגט. מענטש באקומט אויף די וועלט א limited amount פון יארן. אמאל איז עס 70, 80, 90, 110, 115, but ס'האט א limit. און אמאל איז עס 26, 30, scary. but ס'געשענט אז די יארן זענען limited, די טעג זענען limited. יעדן טאג וואס גייט אדורך, איז עס פערטיג, ס'איז אריבערגעגאנגען, ס'קומט קיינמאל נישט צוריק. די טאג, at the end of the day, ווען ס'ענדיגט זיך די טאג, איז דא אזוי ווי מ'נעמט צוויי בלויע checks, טשוק טשוק, ס'איז אריבערגעגאנגען גוט, בלויע checks, אויב ס'איז אריבערגעגאנגען wrong, איז עס א X. נאכדעם ווען מ'קומט אויף יענע וועלט, הייבט מען אן צו טשעקן, okay, okay, די טאג, די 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 די, okay, וויפיל טעג זענען דורכגעגאנגען גוט, און וויפיל טעג האבן געהאט די X. דאס איז ימים, דאס זענען טעג. אוי, אלע גוטע טעג וואס זענען געלונגענע, איז נישט אייביג זענען געווען הונדערט פראצענטיג, אסאך מאל איז געווען גאר שווערע צייטן דורכן טאג, ווען מ'איז אויפגעשטאנען צופרי איז געווען א שווערע צייט, נאכמיטאג איז מען דורכגעגאנגען גאר א שווערע נסיון אדער פארנאכטס, און all ends up by the end of day, צום סוף, אפילו מ'איז דורכגעפאלן, קען מען תשובה טון און נאך אלץ צוריק באקומען די בלויע checks. איינמאל מ'באקומט די בלויע checks, דעמאלטס דאס ווערט אוועקגעלייגט אין א special calendar, ווען ער קומט ארויף אויף יענע וועלט, איז אזוי ווי כביכול ווען א מענטש קומט אריין האט ער קען ער אנגעטון שיינע beautiful suits, שיינע קליידער, הערליכע בעקעטשע, א רעזשוואלקע מיט שיינע זייגערס מיט שיינע זאכן, אלע די ימים ווערן מלבושים, כאילו אזוי ווי מלבושים, און די מער וויפיל ער האט זיך אנגעזאמלט שיינע ימים און שיינע טעג, וואס ווערט אנגערופן ימים, אז די ימים זענען געווארן אנגעפילט, די מער ווערן פאר אים פארמערט מלבושים, לבושים, הערליכע לבושים, so ער קומט ארויף אויף יענע וועלט, wow! אז מען זעט אים אנקומען ווי א קעניג מיט א cape און מיט פראכטפולע לבושים, ווייסט מען זיינע טעג זענען געווען פולע טעג. ווען מען קומט אריין, גיב מיך א napkin, איך וויל א בלעטל, גיב מיך א בלעטל. אוי איז גרויסע צרות. so במילא, דא רעדט די זוהר הקדוש וועגן די idea אז ס'איז דא אזא זאך ווי אנקומען אויף די וועלט ממש ארע בעירום ובחוסר כל, דאס מיינט עס, און נאכדעם קען מען אנקומען מיט פולע זאטע טעג. so וועגן דעם ווען א מענטש שרייט אפ אויף די וועלט זאגט מען אים תהי' צדיק ואל תהי' רשע, זאלסט נעמען זאלסט נעמען אלעס וואס שטייט אין די תורה און זאלסט היטן אלעס העסטו זען אז דיינע טעג וועלן זיין פול, און נאכדעם דעם דורך דעם וואס אלע מצוות ווערן אז דאס מלבישים פאר די נשמה, און נאך א זאך וואס געשענט איז, די אייבערשטער זאגט אונז מצוה גוררת מצוה, עס טון גוטע זאכן, וואס גייט געשען איז אז דאס גייט דיך ברענגען אז ס'וועט דיך זיין בעסער די נעקסטן טאג, און די נעקסטן טאג, און די נעקסטן טאג, א גוטן טאג ברענגט נאך א גוטן טאג. אין דעם גריסט מען זיך א גוטן טאג, א גוטן טאג זאל זיין, דער טאג זאל זיין א גוטן טאג, זאל זיין א גוטן טאג, ימים על ימי מלך, די טעג, so אין דעם זאגט מען אורך ימים אז ביי, ס'זאל זיין א זאטע פולע טעג, די טעג איז זייער important, די טעג זאלן זיין two blue checks, און אז מען האט די א גוטן טאג, וואס געשענט איז די נעקסטע טאג איז אויך א גוטן טאג, ווייל איין טאג ברענגט נאך א גוטן טאג, און די זעלבע זאך איז פארקערט, אויב א טאג ארבעט זיך אויס שלעכט, ווערט ער אנגערופן א שכן רע, ער איז א שלעכטע neighbor. אזוי ווי א שלעכטע neighbor קען דיך convey ען און ברענגען צו negativity, אזוי אויך א שלעכטן טאג קען דיך די נעקסטן טאג ברענגען צו נאך א שלעכטן טאג. איין טאג וואס מען לערנט נישט, די נעקסטע טאג זאגט מען אה, לאז דיך אפ. דו לערנסט שוין anyways נישט, דו ביסט anyways, דו ווייסט וואס דו האסט געטון נעכטן, come on, דו ווייסט איך האב לעצטנס געווארן מוחל געווען די עבירות, לאז אפ. ignore דאס, blank it out, אויב דו קענסט תשובה טון, טו תשובה, און יעצט גיי ווייטער, continue מיט א גוטן טאג. הייב אן א פרישקייט, א נייעם טאג. וויאזוי? אז מען קוקט צוריק ווערט מען זאלץ. attention שדכנים. מיר האבן טויגליכע וואס פארשטייען א זאך אויפן פלאץ. לאמיר אריינגיין דא און זאגט די הייליגע זוהר. ושכבתי עם אבותי, דוד המלך, ער מאכט א א סיכום, ער מאכט א וויאזוי הייסט עס א סך הכל, ער זאגט איך גיי יעצט זיך לייגן מיט מיינע עלטערן, אוי און אזוי ווי מיינע עלטערן, אזוי ווי מיין זיידע אברהם, שטייט אברהם זקן בא בימים, ער איז געקומען מיט זיינע טעג, ער האט געהאט טעג, אפילו ווען ער איז שוין געווען אלט איז ער געווען בימים, ער איז געקומען בא בימים, אזוי אויכעט אלע טעג איז געווען פול מיט תורה און מצוות, אזוי אויכעט וויל איך זיין אזוי ווי מיין זיידע, ושכבתי עם אבותי, איך וויל ליגן לעבן מיין זיידע, מיט מיין זיידעס, מיט די מינע דאס, און די זעלבע זאך אויכעט ביי יצחק, האט יעקב געזאגט אז איך וויל אנפילן מיין, איך וויל מיינע טעג זאלן זיין אנגעפילט במילא וויל איך זיין ליגן לעבן מיינע מיינע זיידעס, די הייליגע זיידעס. רבי יהודה פתח ואמר, רבי יהודה האט אנגעהויבן, דאס וואס שטייט אין ישעי' הנביא, החרשים, די טויבע, שמעו, זיי הערן, והעיוורים, און די בלינדע, הביטו, זאלן זען. זאגט ער, לראות צו זען. הביטו, זאלן קוקן, לראות צו זען. פרעגט אים, החרשים, שמעו, וואס הייסט, די שטימע, זיי הערן צו? וואס הערן זיי צו? זאגט ער החרשים שמעו אלהם בני נשא דלא צייתין למילי דאורייתא. דא מיינט מען די טויבע, וואס מיינט צום טויבע? זיי הערן נישט צו צו די ווערטער פון די תורה, ולא פקחין אודנייהו למשמע לפקודא דמריהם, זיי עפענען נישט אויף זייערע אויערן צוצוהערן די רייד פונעם אייבערשטן, והעוברים און די בלינדע מיינט מען צו זאגן, דלא מסתכלין אז זיי קוקן נישט למינדע צו וויסן על מה אינן קיימין אויף וואס אונז שטיי מיר, וואסערע זכותים אונז שטיי מיר, דבכל יומא ויומא כרוזא נפיק וקרא, יעדן טאג גייט ארויס א בת קול וואס שרייט אוי להם להבריות מעלבונה של תורה, די וואס פארפאסן דעם טאג און זיי באקומען נישט די two blue checks, זיי, דער אייבערשטער שרייט און וויינט אויס אוי נאך א טאג איז אריבער געגאנגען, ולית מאן דישגח, און ס'נישט דא ווער ס'קוקט זיך אום אויף דעם. דתניא אונז האבן מיר געלערנט אינון יומא אינון יומין דבר נש, דער טאג פון די מענטשן, פון די מענטשן, כד אתברי ווען זיי ווערן באשאפן, זענען, איז שוין, איז שוין אפגעמאכט וויפיל טעג זיי וועלן האבן אויף דער וועלט, און אלע שטייען און ווארטן, און זיי געפינען זיך דארטן שוין בשעת'ן שטיין כולהו קיימין בקיימוהי און אלע ווארטן שוין וויאזוי גייט דער טאג אדורכגיין, דעם יום בית ויחי שטייט שוין זייט דו ביסט געבוירן געווארן און ווארט די בית ויחי תשפ ו וויאזוי גייט עס זיין, ער איז שוין אזוי excited ער ווארט שוין ווען עס גייט אנקומען, wow ער ווארט שוין ער ווארט שוין ענדליך קומט אן די בית ויחי גוט מארגן, wow איך גיי זיין אזוי ווי די אנדערע טאג אויך די גוטע טאג, אדער איך גיי חלילה וחס ער איז שוין אזוי excited, אזוי ווי יונגלעך וואס ווארטן אויף זייער בר מצוה, זיי האבן איין בר מצוה איין טאג אין זייער לעבן, זיי זעען זייערע friends, איינער האט א הערליכע בר מצוה און איינער האט עפעס אזא יוקל'דיגע בר מצוה, קוים וואס מיט דאס, מען זינגט אריין גלייך, זיי האבן נישט קיין שום attention, באקומען נישט קיין געלט, און זיי באקומען נישט קיין מתנות, און אה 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 אה, דער טאג איז אריבערגעגאנגען און finish, די בר מצוה איז over. So דער יונגעלע, דער גימל, דער מאנטאג פרשת ויחי, ער שטייט און ווארט און ווארט, וויאזוי גייט עס זיין, ער ווארט ווארט ווארט, ואזלין וטסין בעלמא, און זיי גייען און זיי שווימען אויף דער וועלט, זיי שוועבן אויף דער וועלט, נחתין זיי קומען אראפ ואזהרין לבר נש כל יומא בכל יום בחדוי, זיי קומען אן און זיי באווארענען און זיי זאגן פארן מענטש, איך בעט דיך please, מאך מיין טאג זאל זיין פול, מאך מיך אז איך בין נאר איינמאל וואס איך קום דא, so מאך איך זאל זיין I should count, please טו עס פאר מיך, טו עס פאר מיך, איך האב נאר דיך, נאר דו קענסט מיך האבן היינט, דעם מאנטאג פרשת ויחי פון דיך איז נאר דו קענסט עס טון, דו קענסט מיך פארפאטשקענען און דו קענסט מיך מאכן גוט, מאך מיך גוט, מאך מיך גוט, please, ער בעט זיך, ער plead צו אים, וכד ההוא יומא אתא ואזהר ליה, ווען דער מענטש קומט און ווען דער יום, דעם יום קומט, און ער איז אים מזהיר, ובר נש עביד בההוא יומא חובא קא מרי, און ווען א מענטש חלילה וחס טוט א עבירה יענעם טאג, ההוא יומא סליק בכיסופא, ער גייט ארויף מיט בושות, ואתי צהידא, ער מוז נאך עדות זאגן אויכעט, ער קומט ארויף זאגן יא, okay וואס האט מען געטון מיט דיר היינט? יעדער מוז הערן. העכער חידוש! וקאים בחדוי לבר, און ער שטייט דארטן אליינס אינדרויסן, און די אנדערע טעג ווילן אפילו נישט זיין friends מיט אים, זיי קוקן זיך קוים אום אויף אים, זיי שעמען זיך מיט אים, זיי ווילן נישט מיט אים רעדן אפילו. ותנא ס'שטייט בתר דקאים בחדוי, נאר וואס ער שטייט אליינס דארטן יתיב און ער ווארט עד דבר נש עביד מיניה תשובה, ער ווארט אפשר האפט ער נאך אז דער מענטש וועט תשובה טון, דעמאלטס קען ער זיך מיטחבר'ן מיט די אנדערע חברים די אנדערע טעג, ער האט נאך א chance. זכה, אויב ער האט זוכה געווען, טוב, קען ער תשובה טון ההוא יומא לאתריה, קען ער צוריק קומען צו זיין פלאץ און זאגן, טאקע עס איז נישט געווען עפעס אזא מורא'דיגן טאג, אבער ער האט תשובה געטון, ברוך השם, פיין, זעץ זיך אראפ דא, א בעל תשובה, מ'וועט אים מקרב זיין, קום זעץ זיך אראפ דא. לא זכו ליידער טאמער מ'האט נישט זוכה געווען, ההוא יומא נחית, יענער מענטש גייט אראפ, ואשתתף בההוא רוחא דלבר, און ער איז זיך משתתף מיט דעם רוח וואס שטייט אינדרויסן פונעם טיר דארטן וואס טייטש רוחות מזיקים וואס זענען גרייט צו שעדיגן דעם מענטש, ער איז אזוי ברוגז, דו האסט מיך געהארגעט דעם טאג, וואס האסטו געטון מיט מיך, נו נו, נו נו, ער שטייט אינדרויסן אלע חברה, אה! רוקט זיך, מען גייט אים אראפ רוקן, מען גייט אים אויסגליטשן, ווען ער גייט אראפ גייט מען אים א push טון, און באלד גייט מען אריינגיין, ער גייט זיך choke ן, okay, באקום מיט מיר, דו push אריין די chicken אין זיין האלז, okay, רשע דער, אזוי אויפגערעגט אויף אים, זיי זענען גרייט אים מזיק צו זיין, און שטייט אז וועגן דעם איז דא א מזוזה אויף די טיר צו watch ן פון די מזיקים, אז זאל נישט אריינקומען, די רוחים וואס ער אליינס באשאפט, מיטן נישט complete ן די טאג, זיי קומען און זיי שעדיגן אים, זיי ווערן זיינע אייגענע מזיקים, און ער מוז זיך ממש ראטעווען פון זיי, ער דארף protection פון די פעטש וואס ער האט אליינס באשאפן. ותב לביתיה, און ער קומט צוריק צו זיין הויז פון די מענטש, ואתתקן בדיוקן דההוא בר נש ממש, און ער לייגט זיך אריין אין די פנים פון די מענטש אליינס, אזוי ווי ס'שטייט אז די צדיקים וואס האבן געקענט ליינען, ער ליינט די שטערן, ס'איז אליין די שטערן, ער לייגט זיך אריין אין די שטערן, ער לייגט זיך אריין אין די פנים, די וואס קענען חכמת הפרצוף, קענען זען גלייך אויף אים, אוי, נו, וואס איז געשען, נו, אין מקווה אריין, גיי. וואס איז פשט? אז די עבירה גיבט זיך א לייג אריין אין די צורה, אז זיי קענען ווערן identified, און מענטשן קענען, מענטשן וואס קענען זען, קענען זען אויף אים, אז זיינע אייגענע עבירות שטעלן זיך ארויף אויפן פנים, און זאגן, יא, קוקטס אויף מיך. זיי זענען אזוי אויפגערעגט אויף דעם מענטש, אז זיי זענען גרייט אים צו פארשעמען איבעראל. און ממילא די טעג, די שווערע טעג, גייען ארויף און זיי לייגן אריין א מין negative energy אויף דעם מענטש, אז ס'ברענגט צו נאך negative energies, ממש שרעקליך. ובגין לאבאשא ליה, ער טוט עס נאר כדי שלעכטס צו טון מיט זיי, ער לייגט זיך אריין אין זייער פנים, ודייר עמיה בבית, זיי וואוינען אין זיין הויז, זיי דרייען זיך מיט אים א גאנצע צייט, לייגן זיי negative energy ווי זיי גייען אויב ואית דדיירי לטב, און ס'איז דא וואס זיי וואוינען מיט אים אויף גוטס, אי הא וזכה. אה, so אויב זיי טוען תשובה, ווערט דער negative energy ווערט איבערגעדרייט אין א positive און הייבט אן צו ארבעטן פאר אים, דער קטיגור ווערט א סניגור, הייבט אן צו ווערן, העי, ניין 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 ניין, ביטע, די אמת איז ער האט תשובה געטון, okay, הער אויף, push נישט, לייג א, און ער protect אים. ואי לאו, חלילה וחס אויב מען האט נישט תשובה געטון, דיירי עמיה לביש, ווערט ער דארטן ממש פארשלעכטס, ער ווערט אים אין אן ערער, ער איז אים מזיק. זאגט דער זוהר הקדוש בין כך ובין כך, אזוי tick tock tick tock, דער זייגער רוקט זיך, זייגער רוקט זיך tick tock tick tock, עס גייט גאנץ שנעל, היום קצר והמלחמה מרובה, דער טאג איז קורץ און די ווער געדענקט דאס? פאם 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 פאם, געדענקסט עס? פאם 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 פאם, בין כך ובין כך, פלוצלינג איז דער מענטש נפטר אן קיין תשובה, אוי, אתפקדן אינון יומין, מען ציילט, מען הייבט אן צו ציילן די טעג, אוי וויי וחסרין, און זיי פאר אנגעפילטע טעג, ולא עלין במנינא, און זיי קומען נישט אן צו די צאל דאינון דשתארין, מיט די צייל פון די איבערגעבליבענע, מען הייבט אן צו ציילן, און ס' match ט נישט מיט די יארן וואס מען האט אים געגעבן לכתחילה. וויי לההוא בר נש, וויי איז פאר דעם מענטש דגרע יומוי קמי מלכא קדישא, וואס זיינע טעג זענען ווייניגער געווארן פארן מלך מלכי המלכים פאר הקדוש ברוך הוא, ולא שביק לעילא, און ס'איז נישט איבערגעבליבן פאר אים אין די אויבן יומין, לאתעטרא בהו בהאי עלמא וואס זאל זיך קענען באקרוינען אויף יענע וועלט, ולאתקרבא בהדיה און ער זאל נאנט ווערן מיט דעם קמי מלכא קדישא צום הייליגן מלך מלכי המלכים, תא חזי קום און זע כד קריבי אינון יומין קמי מלכא קדישא, ווען ס'ווערט נענטער די טעג פון צום אייבערשטן, ס'הייסט ווען א מענטש ווערט נענטער צו צו גיין אהיים, צו גיין וישכב עם אבותיו, צו גיין צו יענע וועלט, אה, איהי זכאה האי בר נש, וואויל איז פאר דעם מענטש, דאפיק מעלמא, וואס גייט ארויס פון די וועלט, סליק ועאל באינון יומין, ער גייט ארויף און ער קומט אריין מיט מיט אלע זיינע טעג, אדער מיט רוב פון זיינע טעג, ואינון לבושי יקר דמתלבשי בהון נשמתא, און ער איז אנגעטון מיט לבושים, מיט שיינע לבושים, לבוש מלכות, אזוי ווי מרדכי יצא בלבוש בלבוש מלכות, תכלת וארגמן, ער האט אנגעפילט אלע זיינע זאכן, ואינון יומי הוו דזכו בהו ולא חטאו בהו, און די אלע ימים האבן זוכה געווען מיט זיי און זיי האט נישט געזינדיגט מיט זיי, אבער וויי לההוא דגרע יומוי לעילא, וויי איז פאר דעם וואס האט ממעט וואס האט ממעט געווען און האט גורע געוועזן די אלע טעג פון אויבן, דכאן באין לאלבושא ליה ביומוי, ווען עס קומט צו יענע טעג און ער וויל זיך מלבש זיין מיט די טעג, מיט די לבושי כבוד, אינון יומין דפגים, די טעג וואס ער האט געזינדיגט בחובא מיט עבירות, חסרין פעלן מההוא לבושא פון די לבוש. אוי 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 אזוי ווי ס'דא א מעשה פון צאנזער רב ווען ער האט געזען איינעם אויף יענע וועלט אן א שיך האט ער אים געפרעגט וואס איז געשען דא האט ער געזען איך האב נישט גענוג איך בין נישט גענוג ארום געגאנגען נאך געלט פאר אנדערע אידן האב איך קיין שיך נישט באקומען דא. so לבושים די מצוות באשאפן לבושים פאר א מענטש, והתלבש במנה חסרה, און ער איז אנגעטון מיט לבושים אבער ס'פעלט אים, כל שכן אי סגיאין אינון, אויב ס'איז דא אסאך, ולא הוה ליה לבר נש במה דאתלבש בהאי עלמא, און טאמער ס'איז נישט דא פאר די מענטש מיט וואס זיך אנצוטון אויף יענע וועלט, כדין וויי ליה, וויי איז פאר אים, וויי לנפשיה, וויי איז פאר זיין נשמה, דדיינא ליה בגיהנום על אינון יומין, וואס מען משפט אים ער זאל גיין אין גיהנום מיט יענע טעג, יומין על יומין, יומין אחד תרין, אויף די טעג פון די, מען לייגט אים אין גיהנום דארטן פאר די טעג וואס האט אים פארפעלט, און די טעג פון אחד תרין, ס'איז דא זאכן וואס ער ווערט באשטראפט דאפלט, חוץ פון דעם וואס מען דן אויף די וועלט איז מען אויך דן אויף די צער אז ער האט נישט וואס זיך אנצוטון, דכד נפיק מהאי עלמא, ווען ער גייט ארויס פון די וועלט, לא אשתכח יומין דאתלבש בהו, טרעפט ער נישט קיין לבושים, קיין טעג מיט וואס זיך אנצוטון, ולא הוה ליה לבישא במה דאתכסי, און ער האט נישט קיין לבושים מיט וואס זיך צוצודעקן אז ער קומט אריין אזוי אויסגעמאגערט. אבער די עיקר וואס ער וויל זאגן איז, זכאין וואויל איז, ער וויל נישט אראפברענגען די מענטשן, ער וויל נישט זאגן אוי וויי רבותי איר זייט ווערט depressed יעצט, פארקערט, כאפ אריין וויפיל דו קענסט אריינכאפן, כאפ אריין היינט, הייב אן פון יעצט, זכאין וואויל איז אינון צדיקיא די צדיקים, דיומיהון וואס זייערע ימים, זייערע טעג, כולין כלויין זענען זענען פול, טמירין באהאלטן אינון לגבי למלכא קדישא זענען באהאלטן און זיי שטייען דארטן פארן מלך מלכי המלכים, ואתעבו מינייהו לבישי יקר זיי ווערן מיט דעם שיינע כבוד'יגע הערליכע beautiful לבושים דאתלבשו בהו בעלמא דאתי וואס זענען אנגעטון אויף די וועלט און קומען ארויף אויף יענע וועלט טרעפט זיך די זיידעס און די זיידעס זאגן אה האסט ווייטער געברענגט ס'האט א טאטע אברהם האט זיך בא בזקן אברהם זקן בא בימים ער קומט ארויף יצחק און ער זאגט אה די גאלדענע קייט זאל זיך ווייטער ציען מעתה ועד עולם, לא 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 משום מפיך ומפי זרעך ומפי זרע זרעך. so וואס געשענט איז אז אלע זיידעס זיי קוקן און זאגן, איך שעם מיך נישט מיט זיי, כ'האב הנאה, קומסט ארויף מיט קליידער, כ'האב הנאה, קומסט ארויף, איינמאל איין אייניקל קומט אן אזוי גייט מען, אוי וויי דאס איז מיין אייניקל? okay דאס איז פון זיין מאמע'ס זייט, און ער ווערט אזוי, so וועגן דעם זאגט מען אורך ימים אז ביין. ואז והראיה בשבתי, וועגן דעם זאגט מען האטס א גוטן טאג, וועגן דעם זאגט מען עס, כ'האב נאכנישט געענדיגט, ווארט, okay, next. זאגט די הייליגע הלכה, רמב ם הלכות תשובה, זאגט די הייליגע רמב ם, אין התשובה, נישט קיין תשובה, ולא יום כיפורים און נישט יום כיפור, מכפרין זענען מכפר, וואס טייטש? האט איך פריער געזאגט אז תשובה און יום כיפור איז יא מכפר? אה, הער אויס, אלא על עבירה שבין אדם למקום, א מענטש האט געטון עבירה מיט א אדם למקום, איז די טאג יום כיפורים עיצומו של יום כיפור איז מכפר, מען טוט תשובה איז מכפר, כגון, למשל וועלכע מין עבירות רעדט מען אונז, מי שאכל דבר אסור, ער געגעסן א דבר אסור, או בעל בעילה אסורה רחמנא ליצלן, וכיוצא בהן, די ערגסטע עבירות, אבער ער טוט תשובה, העלפט עס. אבל עבירה שבין אדם לחבירו, אויב איינער געטשעפעט א צווייטן, כגון החובל את חברו, ער האט געמאכט א בעל פאר א חבר, או המקלל חברו, ער האט געשאלטן א חבר, או גוזל, ער האט געגזלט פון אים, וכיוצא בהן, האט אים געטשעפעט, ער האט געטון אנדערע זאכן, אינו נמחל לו לעולם ווערט קיינמאל נישט פארצייעט אים, עד שיתן לחבירו מה שחייב לו, ביז ער וועט געבן פאר זיין חבר וואס ער איז מחויב, ורצהו, און וועט אים איבערבעטן און וועט אים מוחל זיין, אף על פי שהחזיר לו ממון שחייב לו, כאטש ער האט צוריקגעגעבן די געלט וואס ער איז מחויב פאר אים, צריך איז דא נאך א עקסטערע זאך וואס דארף טון, לרצותו, ער מוז אים איבערבעטן ולשאול ממנו, און בעטן פון אים שימחל לו, אז ער זאל אים מוחל זיין, אפילו לא הקניט את חברו אלא בדברים, אפילו ער האט נישט דערצערנט, ער האט נאר דערצערנט זיין חבר מיט ווערטער, ער האט אים געטשעפעט. צריך לפייסו דארף ער אים איבערבעטן ולפגוע בו, און ער דארף זיך ממש אים בעטן אז וואס, עד שימחל לו ווילאנג ער וועט מוחל זיין, ולא רצה חברו למחול לו, אויב זיין טאטע האט נישט געוואלט, אויב זיין חבר האט אים נישט געוואלט מוחל זיין, מביא לו שורה של שלושה בני אדם מרעיו, זאל ברענגען דריי מענטשן פון זיינע גוטע פריינט פון די מענטש וואס ער האט געטשעפעט, ופוגעין בו, און זיי בעטן פון אים, ומבקשין ממנו, און זיי בעטן ער זאל מוחל זיין די מענטש וואס האט קעגן אים געזינדיגט, לא נתרצה להן, אויב ער האט נאך אלץ נישט געלאזט איבערבעטן, מביא לו שניה, שלישית זאל ברענגען א צווייטע מאל און א דריטע מאל, לא רצה אויב ער האט נאך אלץ נישט געוואלט, מניחו, זאל אים איבערלאזן והולך לו און זאל אוועקגיין פון דארט, וזה שלא מחל הוא החוטא, פלוצלינג יעצט, אויב ביסט נישט מוחל, וועט די אייבערשטער דיר אויך נישט מוחל זיין, פלוצלינג אז יענער זאגט יענער איז א עקשן ער וויל זיך ער וויל נישט איבערבעטן ער וויל נישט מוחל זיין, איז ער דער זינדיגער, ואם היה רבו, אבער אויב ער האט געזינדיגט מיט קעגן זיין רעבן, און זיין רבי האט אים נישט געוואלט מוחל זיין, הולך ארבעה אפילו אלף פעמים, ער קען גיין טויזנט מאל, עד שימחל לו דארף ער ווארטן ווילאנג ער זאל מוחל זיין, און טאמער נישט איז נישטא, נישטא גארנישט. זאגט די הייליגע מוסר, חרדים, באכלך יותר על שבעך, טאמער וועסטו עסן מער ווי דיין זעט, דו ביסט שוין זאט און יעצט פרעסטו נאך אריין, הפסדת, האסטו שוין שאדן מיט די איבעריגע עסן וואס דו האסט געגעסן, ובטלת זמן אכילה. און נאך דערצו האסטו שאדן געהאט די צייט וואס דו האסט פארברענגט ביים איבעריגע עסן איז מיין עצה אויב די צייט וואס דארפסט ארויסגיין וועגן דעם, ואם ישיג הוא את תמחה, אויב אזויפיל עסן האט נאך קאליע געמאכט דיין מאגן ותהא טהור בצעריך, און וועסט זיין busy יעצט מיט מיט קראנקייט און מיט אלע אנדערע זאכן, הרי שלושה זמנים, עס איז שוין דא דריי צייטן וואס דו האסט חרוב געמאכט דא, ואם יגרום חולי, און אויב וועגן דעם ביסטו געווארן קראנק, כמאמר הרמב ם, אזוי ווי דער רמב ם זאגט אויב מען עסט צופיל דעמאלטס די בויך ער קען נישט פארנעמען אזויפיל ווערט מען קראנק פון דעם, הרי עברת על אזהרות האסט שוין עובר געווען אויף אן אזהרה פון ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, ואפשר לגרום מוות על שונאיך, און דו קענסט נאך דורך דעם צוברענגען די טויט אויף דיינע פיינט, מיינט צו זאגן על שונאיך, ער מיינט צו זאגן אויף אים, but מ'טאר עס נישט זאגן, זאגט ער בלשון סגי נהור אויף דיינע פיינט, ודמך בידך, און דיין בלוט איז אין דיין האנט ויצרך ובקש דער אייבערשטער וועט אליינס פאדערן פארוואס האסטו דיך אליינס געהארגעט, וכל המצוות שבתורה שהיית עתיד לשמור, און נישט נאר דאס, טאמער שטארבסטו פרי וועגן דעם, העט מען דיך פארהאלטן אלע טעג וואס דו האסט נישט געטון, העלן דיך קומען פרעגן, פארשטיי נישט, וואס האסטו געפראסן אזויפיל אז האסט נישט געקענט לעבן לענגער און אפהיטן די אלע מצוות, ולעשות תבטל בר מינן, גדולה לגימה וגרויס איז די זכות פון הכנסת אורחים צו געבן יענעם עסן, יענעם עסן און טרינקען, ועושה משה אשר יעשה משה מסבכו, די איבריג עסן וואס דו וואלסט ווען איבערגעלאזט ווען דו וואלסט נאר געגעסן גענוג אויף צו זאט ווערן, אילו אכלת לעני, אויב די עסן וואלסטו געגעבן פאר א עני, וואלסטו כאטשיג אויפגעטון, זכית וואלסטו זוכה געווען לחיי העולם הזה והבא. אזוי ווי איך זאג אייביג, ווען איינער האט א bottle וואסער און ער טרינקט עס פאר זיך, האט ער טרינקען א bottle וואסער. ווען ער געבט עס אוועק פאר יענעם, אה. אה. איז די value סאך שטערקער. אפילו פאר זיך איז עס נאר געווען 9 ounces וואסער, okay, ס'האט געטון וואס ס'האט געטון. ס'וואלט געווער געווען א דאלער פופציג, דריי, פיר, פינף, זעקס, זיבן, אכט, ניין, אבער ווען דו געבסט עס אוועק פאר א צווייטן און ס'איז דארשטעריג, ס'איז endless, endless וואס ער קענסט טון מיט דעם, אילו האכילני לעני זכיתי לחיי העולם הזה והבא, סיי אויף די וועלט וואלסטו געפילט גוט און סיי אויף יענע וועלט. גם עברת אויף דעם וואס האט זיך אנגעפראסן מער על בל תשחית, ווייל עס האט נישט געדארפט פאר זיך, וכן דברי הרמב ם, תשים עטרה על ראשך, זאלסט די ווערטער פון רמב ם מאכן פאר א קרוין אויף דיין קאפ, אויף די קאפ פון די רייד, נאר פון דער רמב ם זאל זיין ביי דיך זייער חשוב און טייער שכתב וואס ער שרייבט, לא תאכל זאלסט נישט עסן אלא כאשר אתה רעב נאר טאמער ביסט הונגעריג, ולא תשתה זאלסט נישט טרינקען אלא כאשר אתה צמא נאר טאמער ביסט דארשטעריג, ולא תאכל זאלסט נישט עסן עד שתשבע לגמרי ביז לאנג דו ווערסט אינגאנצן זאט, אלא פחות שליש נאר א דריטל ווייניגער, ולדברי הראבד בתענית כתענית לפני יוצרך יחשב לך, די תענית הראבד, יעדער איינער ווייסט די תענית הראבד, איינער הייבט אויף די לעפל און ער גייט, לאמיך עס אראפלייגן דא א רגע, האסטו שוין געפאסט. דו עסט נישט יעצט, דאס איז תענית הראבד. לא תענה מהר כי אם במתון רב, אויב מען וועט דיך עפעס פרעגן זאלסטו נישט ענטפערן גלייך, קשוב, הער גוט אויס די ווערטער, זיי א listener. וראה הנולד שישיבך שכנגדך, און זע טראכט אריין וואס פון דיין ענטפערן וועט ווערן, וואס וועסטו צוריק ענטפערן וואס וועט וואס שטייט דא קעגן דיך, ואם תסגור עיניך, און וועסט פארמאכן דיין אויגן ותמלא וועסט זיך באראטן ביוצרך מיט דיין יוצר, מיט דיין באשעפער, מה תשיב וואס איך זאל ענטפערן, או אם טוב לשתוק, אסאך מאל איז בעסער שווייגן אינגאנצן דארפסט נישט ענטפערן, מה טוב חלקך ווי גוט און גליקליך וועט זיין דיין חלק, אזוי ווי שטייט אני והוא הושיעה נא, אני והוא, איך מיט ער, אז טאמער מאכט מען רצה לומר, כשאני והוא לבדנו, ווען איך מיטן אייבערשטן אליינס בהתבודדות מאך איך התבודדות, איך בין נאר אליינס מיטן אייבערשטן, לעת מצוא דעמאלטס איז א פאסיגע צייט פאר א ישועה, כדכתיב בספר חובת הלבבות, אז מען ווערט געהאלפן אלע גוטע זאכן ברוך השם לעולם לעולם, אמן ואמן!